Погледайте свой босиляк. Висок е, тънак, джадан. Има неколико листова коджа се плашите да оберете. Ерштат шелстати? Нища. Ово е слика неуспеха. Мислите да е проблем у земли, у води, у сунцу. Грешите. Даете му све що мислите да му треба, а он вене. Умире пред вашим очима. Сваки дан га гледате и надате се чудо. Чудо се нече догодити. Наставите ли овако, ускоро чете бъцитито саксию усмече. Još jedan poraz u vašoj bašti. Slušate savete sa interneta. Više đubriva. Posebna zemlja. Sveta voda. To je buka. Laž. Уни желя да купуете, не да озгажате. Истина е много едноставния и много суровия. Ваш босиляк вас не воли. Он има само един цил. Да произведе цвет. Да створи семе. И да умре. То се зове апикална доминанция. Връх билки е главни изданак, шалже хормоне надоле. Ти хормони говоре бочним изданцима. Не растете. С снага и демени. Я морам да цветам. Када босиляк процвета, негов посъл е готов. Листови постаю горки дървенасти. Престае да расте. Спрема се за смърт. Ваша сезона босилька е завършена при него, що е и почела. Али ми то нечему дозволити? Бори чему се против природе билке. Превари чему е. Натера чему е да ради за нас, не за себе. Решение nije u dodavanju. Решение je u oduzimanju. Morate biti okrutni. Morate отсечи главу звери. Погледайте върх билке. Тамо где се спрема да процвета. Тамо где су най-младши листови. Той е ваш неприятел. Сада пронаđite први пар великих развижених листова изпод тог върха. Немойте сечи изнад njih. Немойте сечи njih. Сечете стаблику тачно изнад тог пара листова. Оставите možda pola centimetra stablike iznad njih. Budite precizni. Ovo je operacija. Отсекли сте върх. Уклонили сте извор проблема. Убили сте тиранина, koji je sprečavao rast. Šta se sada dešava? Biljka je u šoku. Ali šok je dobar. Signal za buđenđe. Na mjestu gdje rastu ona dva velika lista, u njihovom pazuhu, križu se dva mala, uspavana pupoljka. Da sada su bili ugušeni. Bez glavnog vrha harmonska blokada je nestala. Biljka šalje svu snagu u ta dva uspavana pupoljka. Paruka je jasna. Rastiti. Umjesto jednog stabla koja ide u visinu, sada ćete dobiti dve nova stabla koja idu u širinu. Odvostručili ste svoju biljku jednim rezom. Ali posao nije gotov. Kada te dve nove grane porastu i dobižu nekoliko pari listova, šta radite? Ponavljate proces. Opet sečete vrhove. Svaki od te dve nove grane, iznad para listova. I dva postaju 4. 4 postaju 8. 8 postaju 16. Ne gajite više stablđiku? Gađite žbun. Gustu, bujnu sferu mirisnih listova. Ovo je tajna. Ovo je znanje koje su naši dedovi imali u malom prstu. Nisu im trebale knjige. Samo oštro oko i sigurna ruka. Ne plašite se da sečete. Svaki rez je poziv na novi rast. Svaki uklonđeni vrh je obechanđe duplog prinusa. Pogledajte. Od one jedne jadne stablike dobili ste ovo. Ovo je dovoljno za pestu, za salate, za suseve. Za celu zimu ako ga usušite. Prestanite da budete rob svoje bilke. Postanite njen gospodar. Vi diktirate pravila. Vi odlučujete u njenoj sudbini. Znanje je moć. Neznanje je mrtav usev i bačen novac. Ovde ne prodajemo magiju. Učimo vas kako se radilo nekada. Kako se mora raditi. Pretplatite se, da vaša bašta ne bi umrla od neznanja.